Tumakder tayo. Daytoy di aldaw nga inarami di ako. Umay kayo, tagragsak kayo, datayo amin nga umili, hintay amin idiri. Iyayat ti Diyos sa nasudi, tuyal dawa na pili. Daytoy ti aldaw, may narami ti ako. Umay kayo, nagragsak kayo. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at kumakada kayo. Kakabsat nga anak mi nga ubing, da kayo nga naganak, da kayo nga mangisuro-suro. Natipon-tipon tayo nga agyaman iti Diyos, pero iti parabor ken imbag na. Natunuyan tayo ti makatawan nga nagbasa, sa nga pulo a bulan nga nagsakripisyo, nangisuro. Itultuloy tayo nga tarabayin ida. Agyaman tayo ti Diyos, dito nga nainted na kada tayo nga anos kinasirib pan nakaawat. Tapno nga rin may karita yung makirano, diti dati na santo na panagdaydayaw, bigbigan tayo, dagiti basbasol tayo, kat pagbabawyan tayo ida. Datay amin ko na tayo, agkon pisarak, iti Diyos, aman nakabalin amin, ken kada kayo met kakabsat, tasyak nakabasulak, iti panunot sa o aramid kan liway ko. Basol ko unay. Iso nga agpagpakaasiak ken Santa Maria nga agnanayon na Beren. Kadagiti amin nga angheles ken sa santos. Ken kada kayo met kakabsat, tay kakaasid akkuma, iti Apo tayo a Dios. Kaasyan na tay kumatiman nakabalin a Dios. Ket kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biag nga agnanayon. Amen. Apo mga
sika. Kristo mga sika. Kristo mga sika. Mga sika. Apo mga sika. Apo mga sika. Apo mga sika. Mga sika. When na po mga sika. Kumararag tayo. O Diyos kat Ama pagubbugan dagiti amin na parabor. Ipaduyak-yak mi asika ti paggapuan dagiti amin ako kuami ken kinaadami. Isuro na kam kadi mang bigbig ti mang nibinibi a kinamanang nga asim. Ket tulungan na kami tapno itinapasnek a puso ay ayatenda ka iti amin na pigsami. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios iso makipagbiag ken makipag-arikan ka iti timpuyog ti Espiritu Santo Dios ngagnanayon nga awan ti enggana. Amen. Agtugaw tayo. Ti may basa na daw ti umuna surat ni San Pedro. Amuyo no anya ti naibayad, tapno mawayawayaan kayo. Iti awan serserbina a panagbiag at tinawid kadagiti amma tayo. Saan kayo anagatang iti pirak ken balitok a mapukaw ti pategna. Nawayawayaan kayo ket di babaen ti pateg ti dara ni Kristo akas ti dara ti maysa a kordero nga awan mulit ken tulaw na. Isu tinudingan ti Dios sakbay ti panakaparswa ti lubong ket maiparangarang kadagitoy na udi nga aldaw gapu kada kayo. Babaen ken kuana mamati kayo iti Dios ana magungar ken kuana ken mangted iti dayagna. Iti kasta ti pamati ken namnamat adda iti Dios. Itata nadalusan kayon, babaen ti panagtungpalyo ti pudno, at damet ten pudno a panagayatyo kadagiti kakabsat iti pamati. Agiin nayat kayo nga rod, iti nasinged unay iti amin a pusoyo. Tanaipasngay kayo iti baro abiyag, saan nga iti aramid ti tao anatay, nudiket babaen ti sibibiyag ken agnanayon a sao ti Dios. Kas kuna tinasantuan a surat, kas labalang aruot iti amin na tao ket dagiti dayagna kas dala iti sabong na. Matay ti ruot ket maregreg ti sabong na. Ngem ti sao ti Apo agtalinaed iti agnanayon. Daytoy a sao isu tinaimbag adamag a maikasaba kada kayo. Ti sao ti Apo. Nagyaman tayo ti Diyos. Agdaydayaw ka iti Apo o Jerusalem. Nagdaydayaw ka iti Apo o Jerusalem. Agdaydayaw ka iti Apo o Jerusalem. Agdaydayaw ka iti Diyos mo o Sion. Ta dagiti ruangan ti balay mo paglagdaen na ket dagiti anak mo bendisyonan na. Nagdaydayaw ka iti Apo o Jerusalem. Pagtalinaedan na ti kapya kadagiti beddeng mo ket punwen na iti kasayaatan at trigo. Agbilin ket si papardas ti sauna adumanon iti amin asuli ti daga. Nagdaydayaw ka iti Apo o Jerusalem. Ipakamuna ni Jacob ti sauna dagiti alagaden ken
paglintegan iti Israel. Saan na nga inaramid daytoy kadagiti sa bali adaga. Saan na nga ipakaam mo kadakwada dagiti linteg na. Hallelujah. Nagdaydayaw ka iti Apo o Jerusalem. Tumakder tayo. Dumdumeg to'y adipen mo, agdaken ka, dagiti sa uamak ka, itetiyag na nayo na biyag. Alleluia, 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 alleluia. Adaken ka, dagiti sa uamak ka, itetiyag na nayo na biyag. Ti Apo at dakuma kada kayo. Basta kumanat kanta. Ipan na kay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Marcos. Gloria timipay ken ka o ako. Sumangsang at idi ni Jesus ken dagiti nakikuyog ken kuana iti dalan nga agpa Jerusalem. Immuna ni Jesus ngem dagiti madandanagan nga adalan ken sumarsarunumet dagiti sibuboteng at tattao. Inya dayuman ni Jesus dagiti sangapulo ket dua nga adalan sana senerita dagiti mapasamak to ken kuana. Denggen niyo kinunana sumang at tayo ijay Jerusalem ket mayawat to sadya iti anak ti tao kadagiti pangulwen a papadi ken kadagiti mamaestro iti linteg. Ikeddeng danto a mapapatay sa danto yawat kadagiti hentil amangang angaw mangtoptopra mangsapsaplit ken mangpapatay ken kuana. Agungar to kalpasan ti tallo nga aldaw. Immasideg ken Jesus da Santiago ken Juan nga anak ni Zebedeo. Maestro adda ko madawatin mi ken ka kinunada. Anya ti kayat yo nga ipaay ko kada kayo sinaludsod ni Jesus. Ipalubos mo kuma nga into nagtugaw ka iti tronom ijay na dayag a pagarian. Makikatugaw kam to ken ka. Maysa ti makannawan mo ket ti sabali iti makannigid mo. Indawat da. Diyo ammo ti dawdawatin nyo imbaga ni Jesus. Kabailan nyo kaditi uminom iti kupa paginumat. Kabailan nyo ay mabunyagan, ti mabunyagan, akas ti pan nakabunyag ko. Wen kabailan mi insong batda. Kabailan nyo ti uminom iti kupa paginumat. Ken mabunyagan, akas ti pan nakabunyag ko. Ngem awan karbengak amang pili. No siya sinon to ti agtugaw iti makannawan ko, wenno iti makannigid ko. Ti Diyos ti mangted kadagitoy kadagiti nakaisang ratan na. Kinuna na Jesus kadakwada. Nakapungtot dagiti sangapulo nga adalan kada Santiago ken Juan. Apaman anang igdadaytoy. Isot gapuna nga inayaban ni Jesus dagiti sangapulo ket dua ket kinunana. Pagaamuyo adagiti maibilang nga agturay kadagiti hentil. Adipinanda dagiti iturayanda. Ket dagiti pangulo da adipinan damet dagitoy nga agturay. Ngem saan kumakasta ti aramiden yo. Ti agtarigagay nga agpangulo, masapol nga agserbi kada kayo amin. Ket ti agtarigagay nga iso ti kangrunaan, masapol nga iso ti adipen yo. Tauray ti anak ti tao saan nga imay a pagserbian. No di ket agserbi, ket yawat na ti biyag na apang subbot kadagiti ado at tao. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Dayaw timipay ken ka o Kristo. Agtugaw tayo. Good morning. Nakapsot, maminsan pa good morning. Uston la. Palakpakan tayo man dagiti aggraduar la. Congratulations kadakwada. Woy. Uston. Balakpak laeng awan tilaaw na niya.
Palakpakan tayo mat dagitay agpagredwar. Dagitay naganak. La. Kang runaan na, go. Kang runaan na palakpakan tayo mat dagitay makasangsangit ti bannog na ambimestra. La palakpak. Nawa. Okay, laos taon. Malagip ko di agredwarak ti elementarya, kasta. Gapot da kami nga minti tradisyon di ayan mi. Nagredwar ka di San Jose Elementary School. Mapangkamot laengan di San Jose High School. Man-mano ti umay ito SCI, SAS, adamet. Man-mano, iso nga automatic nga no, San Jose Elementary School. Bumalasyo kam laeng San Jose High School. Iso nga tibado mi nga agredwar kasta. Polo nga puraw ken nangisit a pantalon. Di sapatos haampay lang require kanya mi tinangisit idi. Basta sapatos. Kamalagip ko di sakti agredwar. Siyempre abaya sakti kababatitan. Sakti akinsango. Kibing kam kiniinang ko tapuraw ko nada alupot. Ngam gapot di kita di badok. Nagpupuraw mo dagay di likod. Kasi nga kinsango ang nga nagyelo nga medyo dakkel. Ay awam magamin igatang ni inang ko diya mo nang alaala na dayta nga pulo. Kita jinagan na. Adanagan iji baba na nakasurat. Kita nakakabil Marcelino. Ke Marcelino, inunaan mi, siyak ti maikawalo sa nga pulo kami. Ni kaya na nga saon, mano nga henerasyon, tinangus-usar dahi ta apulo, isumula nga nagyelo. Di ko ano, makikitag na kita ubing ko, wow, piyapay na gito itabaro, tibado da. Dahi di mo inang ko, gaputa, hindi malagip ko launay, sapatos, han nga required tinangisit. Napangkam ijay kandon, dahi napuuran nga tiyandaan ijay kandon, jilaon ti Jollibee. Napuutan niyo. Diyay ti kuan, pangkam gimatang ti sapatos, paredes tinagan na puraw. Kanasirib mo ninang ko kunan na dumakkel kanton mangalat at dakdakkelan. Talaga nga dakkel di inala na. Ay apaw. Nasirib mo ninang ta advance mag-isip nangalat dakkelan, nalipatan mi mo ti medyas. No apay mga kabawa mo medyas. Di mo ludakin manong ko ti medyas ko. Agbas basketball idi tadak lakayon. Ay apo pagatlop po di dyan medyas rin napurepot ko ti lastikaw. Iso nga nagmarcha kami. Agoy uyas nga agpababa iliblibas ko nga ipangataw. Kadita nga sapatos gapo ta dakkel. Ura ibarabarabad ko di kordon na dakkel talaga. Nasiribak mo. Tinirak mo't ng bukol-bukulak ti banawag ing kabel ko di sungo na. Oh mayata. Kasla McDonald nga nagbukol di. No makitak na nga picture ko. No am mo yun ni ti district supervisor Miss Villalobos. Nalagip yo taga Kandon. Nakakastaak nga umaw-awat ti peke nga diploma. Dahil nga na lukot nga ko pon ba nakakastaak. Numnumo ti pukis ko. Dahil di amang, na kami papapukis, isuna mamukis. Ilipit na di tumang na, yadwa nga lupo na to ulo sa nakarusan. Katipukis ko nga ingkastana, sang-sanga kutsara tinabatay. Kalbo nga ay apo sang-sanga kastana, di na pala inikat amin. Tinirak mo tila na tinyog ni inang, agbongbonglog, so pinakastak mo, mayata. So ti picture ko mga nakakastana. Malagi di kasta grade 6 sak ini. Ngam nag-grade war, kala ko madagit anak tayo. At dala tamot da kayo nag-grade war kayo mat niya. Hoy. Nag-grade war kayo? At dangay DJ sabsabali nga ri na no grade war ka. At dangay DJ ri na nga daytay kasla maitanok. Ore mo dagit agpag-grade war mat. Nakarkaro pa tiragsak damat da kay ngagpagredwar niya. Yay, agredwar di anak kaon. Piyapay nga talaga ti anak yun agkarauli dati stage. Siyak ide, padama ribong ko graduate nagdonarak pa iti manok. Di mistrami amin nga daribon na graduate ay haan duamat graduate ken most industrious. Oh, makita yo man ya.
Nagdonar kam ti manok, inyawit ta district supervisor. Kaya, nagragsak mo da jay rinana. Kada kayo mat, uray no naragsak, uray da kayo nga naganak, uray no, anya naganan. Kung uray no, mapagturpos yo, into mo na agtokar tayo, jan, jaran, apo kaslamo dito, maikwab jari na nga, iyay, agpagaridwara. Adapay na sabat ko jay, kandun din na minsan. Napan nagpaunat, tibuok na, digad kulot isuna. Kapayaman nang nagpintas kan, ada pwede tayo dadaktil nga kukukuna. Kapay nagpintas kan, tal na ka man, Father, apaya kami niya ti event, kung agpagridwara, ama. Apay college, kung daycare, anya. Feeling. Daycare mo, gayang, kung alaki mo, no, college mo, niya pagridwara. Taga-sibilyan sa dayjay. Ay. Apay nakapaunat kayon. Hampay. At nakapakuluran na eh. Okay tao, nagpinta, nagdadaktil ta ritos na. Dahil talaga. Sa balilat tama gamin yari na dahil agpagridwar ka, achievement dahil niya. Nga maamuyo, kakabsat, ti pa nagridwar, nagtitinulungan o muna. Jay ubing. Haan nga nag-graduar aji ubing ano ang agbasa. May ikadua, tulong tinaganak. Dakay nga naganak pang nga asiyo, kasuportaran nyo, dagita anak yo. Haan nyo nga italat ka, dagita apuyo, tano daduma na torturay, ubing nga di lolo, kin lola. May ikalo, ni maestra. Ano ti gundaway ni maestra nga nang isuro, dahita anak yung nganda kayo. Iso nga joint effort dahita nagtitinulungan. Katatang, first stage pa ila dagito eh. Dakay nga naganak, umuna pa ila atukad. Adupay. Tibagak kada kayo, oray siya, ti prinsipyo, kada gaya kakaanak ka, kada apok. No amuyo nga at dalainganda. Enough di average nga grade. Basta amu dati agbyag. Adda sursuro dito'y puso, adda na imbag akananakem. Tanagado, da kayo, adda nga tanakit-kita yung nga nag-grade war nga inukon na amin nga medalya niya. Nagado, pasagad ti inyaw awid na nga medalya. Di namot ammo agbyag, idi agnalay ti biyag, bagsak mo't. Haan nga umanay ti sirib. Masapol nga adda tibker tinakam, lumaban iti rigat, adda nasayaat nga kababalin. Tauri na sirib, taubing nga awan nasaya at akababalin na. Narigat laeng. Isugar nga kompleto pun tayo. Haan laeng nga laing, masapol nga sursuruam, agtrabaho. Oray ka no na sirib, ipan mo ta college, di na pa'y amo agluto. Laman? Adda kadwak nga para luto. Ang gasam, nakakita ti red egg, inling tana. Inikan na ti kamatis, sana inasinan. Kas ano pa nang raman mo pa ay. kan tiyawak, hanggang garo nakakita mo ti red egg, taga-barbaryo kami, takayomad. Kaya, alam ko man nasirib, di na maamo agbyag. Di na maamo agtrabaho, haan na maamo agsakripisyo, narigat nga agbalaygi. Mangrugrogi pa ila dagitoy anak yo, suportaran nyo ida. Napinpintas di jay average laeng ti grade na, ngam amo na ti agtrabaho, adda na saya at akababalin na, natibker tinakam na. Ngam na itulok yung nga digitala, cellphone. Timan pa nagkit-kitak ti ubing nga atidog ti kukuna ka super sadot. Kasla nagalas, di ba nagkit-kitak ti balasang ubing long nails? Kasano ka nga makainaw, kasano ka nga makatrabaho no? Atidog ta kukom. Ay, masapol nga min akompleto. Katatamang rugrugi ko ay pailaeng, suportaran nyo, tulungan nyo. Haang kadi, ang adakay nga naganak di mangupay. Dangdanggan nyo. Oh! Never nga ibagayo nga naganak, nga awan ti kwarta, narigat ka makabasa, no. Nakarkaro akpay.
narigrigat pa iti biyag idi. Adda ang gisursuro idi. Ang gisursuro ang nga katikista. Imbagak di pa di apo agawidak, haanak nagawid. Napanak naglibas nga nag-exam ijay seminaryo. Idi nag-exam ako nakaruwarak na itsambak, paspasurit ngam na itsambak. Tahanak mga nasirib. Hanak mga ti educational foundation ko, barbaryo awan. Idi agawid akon kunak, imbagak kindidiinan ko, agtataop ti bagas ijay likod ti kusina may. Kunaktan niya na, inang, oy nakaruwarak, inak agbasa di seminaryo, nagiksamak. Hindi ko agluluan ni inang ko, anday di inang ko. Kuna mo yuti kunana, nasaya at anak kong numapangka, ngem pangalaan tay nga rod ti kwarta. Agpayso nalipatak nga awan ti pagbasak. Ngem napanak. Amoy ti armas ko di seminaryo, 10 years, utangan na manong ko, bayadan dan doon pa nagtatabako, tinawan day ta. Tila prinsipyo iti biyag, God will provide, and He really provides. Basta agtalit ka kinkwana, igaud mo, ibirukan na ka. Isungahan nyo po payan ida. Amok nga dakay nga naganak, ad ambisyon nyo kadagita anak yo. Anya ti kayat nyo pagbalinan dagita anak yo. Oy naganak. Addan apang panunutin nyo nga pagbalinan na. Agpapabasa ka nga awang vision mo, mahana nga mabalin. Pangaasiyo mat tagpapabasa kayo, haan tumat ang ati, pagbalinan dagita anak yo ka, tila ambisyon yo ka, agpaspasyar tudta, anya ti kong kunana, 8-2, kong kunana, 18-30. Maya mat ano awanan nga, haan nagpapabasa ka, ti mindset mo, addaan na saya, at nga pagbalinan na isugar nga, agpapabasa ka. No ti pa ipanggap yung malakad agad anak yo ka kuri maong tumalag to'y sibilya nga agkaray kapitan. Haan nyo pagbasaanan. Awan ti naganak nga akin ambisyon da isugor nga itrain di puso saya atin a pagbasaan. Nga lang, ada mga ta career guidance da dagito, yan nya pagbalinan da. Nahilig kay mo ito iti simsiman. Nya pay, maestro, mestra, abogado, nurse, police. Awan pa may bimulod magkanyak ti sotaan na mat nga nati agbalin ko mga padi apayan nyo kayat dagitay mo naganak ngamin ka nagfeeling pagpadyem to ta anak mo sayang father apaya naggwapo apay dakam lang nga pangit ti agpadpadin nagloko kayon masayangan da kano di anak data naggwapo nya kaya yu pakarupro paklakan ayon ti agpadi matan. Awan pa ako na mga agpadi, mabalin to mga nga pastor atay, so madyayan nyo nga ta. Nga mada, ibagbaga na dito, iti ay panagbiagyo, panagisuro ka dagiti nga ubing, haan lang nga adal, haan lang nga sirib, ti adal kompleto, nasaya at akananakam, lumaban iti biag, dinasaya at nga kababalin, agtrabaho nga pudno, nalaklak at ibalay ginukas jay. Tapno ti amo yung arod ulit-ulit no nasaya at di kababalin di ubing isudan to mat ti leader tayo. Ay baga tayo dakay nga mestra, may mestra dagiti nga ubing. Dayta ti biag yun mestra kayon. Dakay nga naganak nagsalteken, nanyaman ti trabaho yun nagsalteken. Ngam dagito nga ubing ti adda possibilities kanyada. Dakkel ti mabalinda nga pagbalinan. Openon nyo dayjay, tulungan nyo ida. Datayo no nagsaltag na biyag mo, kastanan. Ngam isuda, ado ti possibilities, ado ti future da. Sino mang tulong? Ni Kaarubam? Sino mang tulong nga mga adal tinasayaat? Ni Mestra? Haan manulang oras ni Mestra? Sino ti mang tulong kadagito nga ubing, kangurunaan na ganak? Da kayo ti kangurunaan nga mang tengel day tanga pamati dagitang ubing. Iso nga na i-mindset tayo agad na nasayat nga pagbalinan da. Kang runaan na launay kakabsat, kag papaparawakon, kang runaan na launay, adin numan nga ang gulo ti biyag tayo, urain niya man nga denominasyon mo no, kwan, ti ayan tayo, kang runaan na akin ni Apo Diyos. Pangalaam ti pigsa, pangalaam ti anos nga gisuro,
Pangalaan dati anos nga agbasa dagitoy, pangalaan dati sirib, pannakaawat, pannakaammo, gift of the Holy Spirit, agga po kini Apo Diyos. Iso nga haan nyo nga ikaten, ti panangisuro kadagiti nga ubing, dakay nga ubing, ni Apo Diyos ti biyag. Yato no maawan ni Apo Diyos ti biyag tayo, kawaw, narigat. Iso nga nga kunana, pangalaan tayo ti endurance, kinatibker, fortitude. Agga po kini Apo Diyos, iso garod nga, sang kaibagak kada kayo, idaton nyo kini Apo Diyos, dagita anak yo. No maidaton nyo dagita sigurado, at danto napintas ama sa bayan da, nasaya at danto. Ngam no ubing pailaeng kan na pay amo ni Apo Diyos, jaklaan mo. Hala, congratulations kada tay amin. Dahito na santo na misa, iday dayaw tayo ni Apo Diyos, dahito abanlaygi, nagbalaygi kayo amin. Dakay nga naganak, nang isursuro, dagito nga anak, nagtipon dahito abanlaygi. Tikang runaan na dahito nga idaton tayo, bigbigan tayo, grasya ni Apo Diyos dahito'y apanagbalaygi. Bigbigan tayo nga aramid ni Apo Diyos, insagot na kada tayo, dahito'y apanagbalaygi. Laytul-tuloy tayo ti agkararag, agtalagkin ni Apo Diyos, sapay kumata matunuyan tayo nga aramidan dagiti akam tayo kadagiti nga anak tayo kanasaya at ipagbalinanda at tao. Itultuloy tayo nga ron tinasantuan amin sa aramidan tayo ti panagdaton. Sabot mo ng may kinigat, penanginain ko, umay ko ginaon, ka Diyos ko, kas pagyaman ko, kinain ko. Itinay no'y ang isa pagyaman, apoy awan minalutuan natin, sa may mga nakaligaryan, na umawat ibagiging darang. Ulat ibandog enti-enti, idatong si altar, anang tuan suri, amin harap sa langit ikay sa ibenta, o Diyos kapuni. Itinay mo'y ami sa pagyaman, apoy awan ninayuan natin, sa may matatapagalian, na umawat di magiging darang. Akin ako kayo sa mundo, nang may kaibigan, menanginamin ko, umay mo inahoy, ka Diyos ko, kas pagyaman ko, inaimbag mo. Ikinay ko'y ang isa pagyaman, apoy awan minalutuan ako, sa may matatapagalian, na umawat ibagiging darang. Unat ibandog enti-enti, idatong ni altar, anang tuan suri, amin harap sa langit.
kayo sa amin sa itinay ang isa pag-iyaman, apuyawan inanunuan namin sa may pagkatatagang ikariyan, ang bawat ibagigit aming ako pagyaman amin namin ngayong makita gaputaya pinagdang mida na urnos da nakapimpintas da tumakder tayo. Kumararag tayo kakabsatap na datayo kendagiti adaton tayo makaayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Iya po awaton nga pumadag iti adaton kadagita imam Ket may paay pakidaydayawan ken pakaigloriaan tinagad na ken kastamet apagimbagan tayo ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Apo iroknoy mi ken kaday ti sakripisyo ti panagdaydayaw apagyaman mi kadagiti amin nga parparabor mo kada kami. Insagot mo ida no pay awan pan nakaikarimi ipaay mo kadi nga iroknoy mi ida ti apakaidaydayawan tanagan mo gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Ti apo adda kuma kada kayo. Sa pumamit ken ka. Itag-ayo dagita puspuso yo. Daga na sa tatag ay ti apo. Agyaman tayo iti apo a Dios tayo. May karigat rin. Pudno una ya may karikat rumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin at tiyempo ken disso. Agyaman kam ken kanasantuan nga ama gapo ken Hesus Kristo nga ayatem nga anak mo. Iso ti berbom ket gapo ken kuana inaramid mo dagiti amin nga adda ket iso pay ti imbaon mo aman nobot ken mangisalakan nagbalin a tao babaen ti Espiritu Santo ket impas ngay ni Birhen Maria inyon nat na dagiti ima na idi nga agtoto oktap no parme ken nanipatay ket iparangarang na ti panagungar iti kasta tinungpal na tinakem mo ket ginunod na tinasantuan nga ili nga agpaay ken ka. Anan sata makidanggay kami kadagiti angheles ken kadagiti amin asa santos amang ibunan nag kadagiti pakaidaydayawam ket iti maymay sa atimek konami. Santo, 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 ti Apo a Dios, dagiti amin aparswa, ti langit ken daga, napno dayti pakaidaydayawam. Hosana iti kangatwa madaydaya di umay tinagan ti Apo Hosana iti kangatwa. Agparintumen tayo. Pudno unay Apo abiig ka kinasanto ket sika ti gubwayan ti amin a kinasanto. Dawaten mi nga rod ti paay mo ta espiritum
Amang pasanto kadagitoy adaton tapno pagbalinang katipaay mo ida kada kami abagi kandara ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asya ayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka. Pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy. Kadaytoy ti bagi isa mayawat to a maipaay kada kayo. Kastamet akal pasanday di panang rabiida, nangala iti kalis, nagyaman maninken ka, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy, tadaytoy iti kalis ti darat ti baro, ken nagnanayon at ulag, iso ama ibuyat to, ama ipaay kada kayo, ken kadagiti ado at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol, aramidan yo daytoy, apang ilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pamati. Babaen ti krus mo, kanin ka panagungar, inakam insalakan, sika ananugbot ti sangalubungan. Iti ngarot panangilagip mi ti papatay, kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo, ti tinapay ti biyag, kan ti kalis ti panakaisalakan. Agyaman kam ken kataimpaay mo, ama ikari kami, hadda dito'y saklang mo, katagserbi kam ken ka. Dawatin mi apo, tada kami amakirano diti bagikan dara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kadapo ti iglesia manaysak na piti sangalubungan, kat parayrayom ti ayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay apo dagiti kakapsat nga pimusayan as inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi apo ti ipaay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma amay karikam amin iti agnanayon abiyag. Kat makiranod kam to keneng gasata na Berhen Maria nga ina ti Dios ninagasat a Jose nga esposa na. Dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin na sa santo. Isuda nakapudno a nagserbikan ka ditoy daga. Magikadwa kam to kadmet kadakwada. Amang itantanok ken mangidaydayaw ken kagapo ken Heso Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo. Iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken kamanakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Tumakder tayo. Hintay lualwan ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Amami nga dat sa langit, Madaydayaw kuma tinagan mo, dumteng kuma ti pagariya, matungpal kuma tinakem mo, dito'y daga akas sa dilangit. Itdem kadakam taldaw ito'y, ti kanen mi, ti patinayon taldaw. Pakawanem dagiti basol mi, akas met pamakawan mi, ti basol dagiti nakabasol kada kami. Di nakamet baybayan, no manugot ti sulisong. salakan na ka. Dawatin mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi kat babaen ti panulong takaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng iti basol mailisi kami. Ti amin ariribok maikanawa kami. Kabayatan ti panangururay mi ti kinagasat anamnamaen mi kaniti yaay na Heso Kristo anang isalakan kada kami. Takukwam tituray ti panakabalin kandayaw. O Apo mi a Heso Kristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti ibatik kada kayo. Kapya nga aggapo kanyak ti ted ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mitimingmingam no di kat ti pamati ti iglesia. Kat kas mayan norot iti pagayatam ipaay mo kada si aasi ken kuana ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbiag ken agari. Iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Basta kumamit ka. Ipaay tayo ti kapya, iti tunggal maysa kada tayo. Kapya, kada kay amin, kapya.
Kordero ti Diyos, amay kat kariti basbasul ti lubong, kasyan na kan. Kordero ti Diyos, amay kat kariti basbasul ti lubong, kasyan na kan. Kordero ti Diyos, amay kat kariti basbasul ti lubong, itdeb kadakan ti kapyo. Agparintumeng tayo. Adtoy ni Apo Jesus, adtoy ti Kordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong. Nagasat tayo anayaban, iti daytoy apadayana. Apo, jak may kari, ngaw may kakanyak, nanti may sala nga sao, mapaimbag tontoy kararwat. Ada tayon tirito tinasanto na komunyon, maidawat nga dagiti agkomunyon apo kadagiti laeng Romano Katoliko, kastamet nga dagiti nakasagana. Huray Romano Katoliko apo noan nga nakasaganahan tay pilpilitan nga agkomunyon. Siksika uwapo, ibilibli, panakaawan, pinakapsuki, pagkakakawan, nakuraan din, ingurong mo ako, di ka nagyakin, iyaya ni Diyos, ikay rambakan, grasya na asago, pagraraanan, tayo sumibiyag, namin nagkawan, bigat pinamay, Diyos pagkamahal, kanyaman na ala, ikay biruin, kanyaman kahiga, ikay pamigin, nagkakaiso, iyos ko lain, pinigin ng naman, ituwag lingling, iyaya ni Diyos, itay rambakan, grasya na ang sago, magraramanan, ay sumingiyag, aming magdakwan, bigat pinamay, Diyos pagkamahal, inayayat mo daging inapanglaw, nakakaasin, daging iawang, maskin kauhap, balidin na ka, ang iyayat mo, di may mahina, iyayat ni Diyos, enterang bahal, grasya na asago, magraramanan, ay sumingyan, aming magdagwan, bigat pinamay, Diyos pagkamahal, ikay kauhap, pinagrigat ka, ito ay iangin, aming kapanswan,
amin nakita, pinupuni, iwaya-wayan, biyaya ni Diyos, hintay rampang, grasya na sa ato, pagkaramanan, ay sumibiyag, aming nagkatwang, niyatin na, Diyos magkamahal. Kumararag tayo. Umakder tayo. O Diyos, babayan dahi ti tinapay at araon ti kararwami. Inted mo metlaen kadakam ti sakripisyo apagyaman mikan ka. Ket iso, ti makaisalakan na sakramento ni Kristo nga anak mo. Saranayon na kam kadi babayan dagiti asagot mo, agugwayan ti pigsaken ragsak. Tapno napaspasnek ti panagserbimi ken ka ket maikari kami amang gunod kadagiti baro a parabor mo gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios iso makipagbiag ken makipagarikan ka iti timpuyog ti Espiritu Santo Dios nga agnanayon nga awan ti enggana. Amen. Bendisyonan tayo dagiti nga sertipiko kada medalya. Nailangitan nga ama, daydayawen kan pagrukbaban da kaagyaman kami kadagiti parabor, imbag, grasya, nga ipapaay mo kada kami, dawatin mi ti pamendisyon mo kadagito nga medalya, kada sertipiko, nga magipakita, simbolo, ti kinagagat, dagito nga anak mo nga nagadal, itultuloy mo bendisyonan ida, sapay ko mata magunod da ti tartari gagayan da iti abiyag, para iti napinpinda sa panagbiag da, kin panagserbidan tumat kadagiti kakabsat da. Bendisyon na mo't dagito nga naganak, ti sakripisyo da, dagito nga nangisursuro, ti panangitid da iti biyag da, sapay kumata, dagito nga aramiden da, pakaidaydayawan, tanagan mo, dagito ko mga sertipiko kada medalya, mangipakita, nga ti panagtalit da, isublida mo't lang nga pagdaydayaw ken kagapo ti ragsak da, mangawat kadakwada, dawatin mi da ito'y gapo ken Kristo nga Apo mi. Amen. Iapo at dako mga kada kayo. Basta kumama. Bendisyonan na kayo, timan nakabali na Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Nalpasen ti na Santo na Misa, intayon, iti ayat, ken kapya, ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. Palakpak! Agyaman tayo kinagragsakay, iyain na karabunan.